Yesema Ebunzimeni, ebunzimeni, ayisemahlekana ebunzimeni, ebunzimeni, Jesu ngisemahlekana. Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Bekukade Nkosi yami kubhlungu Jesus. Hallelujah. Inhliziyo yami igcwala ubuhlungu. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa nje ndiphakamisa nje ukuzobulela iintshutshiso nembandezelo. Hallelujah. Ezindenze ndaqina endleleni yami yokukholwa. Haleluya. Tata umonakali. Nkosi yami. Bengikade ngisithi uma nihlangana nentshutshiso. Haleluya. Nembandezelo. Nkosi yami ndive kubuhlungu enhliziyweni yami. Haleluya. Ndide ndimdoubt ukuthi uThixo ngabe uyandithanda na. Haleluya. Kodwa kuye kwavuka izwi. Haleluya. Elithi banayolo aba bangcikivu abatshutshiswa ngenxa yegama lam. Glory to Jesus. Haleluya. Yonke loo nto, haleluya, yandenza ukuthi mandihlale. Hey Nkosi, hey Nkosi, uma uhlala kuye tata ubonakala. Haleluya, haleluya. Hey Nkosi yam, awusoze waphelelwa ngamandla. Hey Nkosi yam, akukhathaliseki noba usathana sele kungcikiva mama umonakali, kodwa ubambe noba irhaleni yengubo yakhe. Haleluya. Uyijijele noba kusemnweni, uthi Thixo, Thixo, nasi intshutshiso andikwazi umelana nazo, kodwa Thixo andisuki kuwe. Amen. Haleluya. Ndiphakamela nje uzobonga iintshutshiso nembandezelo ezindenze namhlanje ndastenda ndathi uYesu useyinkosi futhi uzaba yinkosi kuze kube sekufeni. Glory to Jesus.